Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi menjelang siang ya. Alhamdulillah hari ini kita udah berkumpul di kediaman Om kita, Om Tri. Makasih banyak Om Tri, kita udah dijamu dengan sarapan yang luar biasa. Makasih juga kepada rekan-rekan yang udah hadir. Oke, sekarang kita berangkat. Pemandangannya mantap. Bikin salah fokus guys. Pemandangannya guys. Mudah-mudahan lancar perjalanan dari berangkat sampai pulang.
Mantap. Kenapa lu ada? Anjing. Kenapa lu Octavian? Octavian. One kill guys, one kill. Octavian sudah kena ya. Mantap. Jalan yang dulu ya, udah dikasih batu. Dulu yang nanjak susah ya. Iya. Woi, Amtri. Woi. Amtri backflip. Guys. Kalau ketahan, tar dulu bang. Sip, tenang. Mantap. Kasih gas dikit. Lagi. Lepas rem depannya. Mantap, gas. Ya, gas. Tambah gas, tambah. Mantap. Hah? Mantap om, tenang om. Iya. Berapa? Ket gitu. Cepet. Oh kopling panas om, jangan dipaksa om. Hah? Koplingnya panas. Asik. Loh, kok pada jalan. Yeah, Mario haus. Dorong motor with a view. Pakai motor nggak dibuka atas, masuk ke sini aja. Asik. Mantap. Wah, ngawur guys. Wih. Mantap juga aduk nih. Wah, besok beli nih. Wih, cocok. Lu kenapa nabrak gua? Agak dendam ya.
Mamek ya. Sip, up. Yuk. Oke. Sip. Lanjut lagi. Langsung pemandangan. Licin sekali. Warung Mak Pian. Akhirnya sampai juga, emang cuma Iwan doang, Iwan. Yang lainnya nggak jelas. Yang lainnya pembalap semua. Abu-abu. Pani Melewan mana? Pani Melewan. Pani Melewan mana? Pani Melewan. Itu cepat. Oh, ke toilet. Oh. Ini nggak di toilet nangis dia. Man, gua nggak mau jalan bawah. Gua mikirin Kita nangis dari tadi. Gua mikirin lu terus ya tadi. Ini warung malu ya? Jalan ya? Panggil jalan. Ini warung malu. Iya. Ngapain? Gokil. Warung Mapian. Dia udah jaganya kan? Iya. Itu bisa dibuka nggak sih jendela? Bisa diatur. Bisa melipir. Bu, jendela nggak bisa dibuka ya, Bu? Enggak. Oh, udah mati ya, Bu? Melipir. Udah beli bayarinnya kacanya mau. Hah? Mau bayarin kacanya. Gua berakin nih. Berangkat lagi. Lanjutin perjalanan. Wes, mantap. Asik. Oh, udah senyum-senyum. Udah senyum-senyum nih. Curiga nih udah senyum nih. Wow. Mantap. Om Dwi. Jengat. Om Mario ayo, bisa. Kayak gitu bisa. Go. Oke, Dit, berangkat. Masuk jalur. Okta, ntar gue tungguin. Oke, udah ada. Ajaib.
No, begitu benar. Mantap Om Pani, mantap. Om Pani mantap. Mantap. Abang Ketua gimana? Perasaanmu? On. Sudah. On. Baru kali ini lihat si kampret kayak gini, si kampret. Habis sendiri. Tangan. Oh, masuk sini ya. Terus nyangkut di mana nih? Aman enggak? Ya, nggak divideoin. Nyangkut. Nyangkut. Salah. Rem gua nyangkut, patah. Oh, patah remnya. Tunggu. Tunggu. Ah, Remnya ditarik. Nah, remnya ditarik. Bentar, jangan diangkat dulu. oke. Bentar, nyangkut di rem. Sambil direm. Lu di rem. Jangan direm. Iya. Lupa Ewan juga. Aku nggak nyangka loh bakal nabrak. Aku nggak nyangka juga. Kamu nanya aku ditabrak apa enggak, kamu nanya. Ajar kamu. Aku nggak nyangka loh bakal Ini gimana gua mau turun? Oh, mau turun. Sandarinnya. Kira-kira ini diapain dong? Overpower. Overpower. Kira-kira apaan tuh? Tolong. Apaan tuh? Apaan tuh? Lagi bernegosiasi. Goy, selamat jalan-jalan, Goy. Nyangkut itu Oh, stangnya ke Iwan dulu ya, Dit. Tapi sambil ditarik ke depan, Dit. Malah kempakin. Ban belakang tahan ya. Udah ditahan ya. Turun aja gua belakang. Hah? Ora. Ini stangnya doang nyangkut. Oh, masuk jalan. Nah, ban belakangnya dia mundur. Koplingin Om. Taruh. Pencet kopling ya. Oke. Sip. Nah, apaan tuh? Kadang-kadang ngintip. Yuk. Op. Awas kena rantai. Matiin dulu, matiin. Lemes. Aduh. Wow. Sangat rimbun, guys. Woi, Adit. Bawah ya, Adit? Hah? Iya, lurus. Jurang itu mah, Dit. Buset deh, Adit. Awas, Adit. Ya, nggak ada klaksonnya kan. Ya, Adit. Tunggu, Dit. Tar. Tunggu. Aduh. Tunggu, Dit. Dit, aman, Dit. Biasa aja dong ya. Aman. Gitu doang, anjir. Sakit kan? Sakit ya? Kejepit ini rak nih. Kejepit rak lu. Dit, lu kalau ngangkat motor gak usah sambil kentut. Tahan dulu, Dit. Dit, lu kalau ngangkat motor gak usah sambil kentut. Tahan dulu, Dit. Tinggalin sendirian nih. Nyublek begini. Terus, Dit.
Tahan deh, tahan. Ikan naiknya gimana? Ah, kecolok baju gua. Gak aman-aman. Oke, aman. Adit kejepit guys. Adit kejepit guys. Adit kejepit guys. Dit, kaki lo aman Dit. Kaki aman. Serius. Sing. Aduh. Anjay tinggi banget. Ya, sambil belok. Kenapa? Ada yang nyeblok Dit? Hah? Om Aryo? Majuan Dit, majuan Dit. Ngubrakin aja motornya Dit. Aduh. Belum. Dulu, gue nyari tempat stand. Gue nyasar lo barusan. Iya, lah Adit juga nyublek. Lu enak lu berdua ya. Gue sendirian. Jatuh, Dit. Jatuh, keset. Emang licin banget anjir. Jurang ya? Dit. Oh, makanya lewat begini ya. Tuh, pegangannya bingung gua. Pegang apa sih ya? Setengahnya ditarik Dit. Bisa nggak? 1, 2, 3. Oh, soalnya aduh ban depannya ya. Ban depannya harus ditarik dulu. Nah, udah nggak pegang. Nah. Ayo. Oke. Tangkap koplingnya Dit. Enggak bisa. Ban di sini deh, Mas. Ya. Bannya merosot. Nah, salah. Makanya gua males banguninnya. Kayaknya PR nih gua pikir. Udah kebayang. Dirin dulu kali ya? Nah, tarik dulu. Nggak bisa. Ini ditarik ke sini ke Iwan. Dikit lagi Dit. Dikit lagi. Gila. Dah. Hampir. Jurang itu. Jurang Dit. Ngapas lo? Biji banget. Jurang itu guys. Buka jalur lagi. Ini dulu pernah nggak dipakai, pakai lagi. Survei jalur ini Pak. Survei kita deh Om. Aduh, kaki. Oh, kira bercanda. Ih, ada di GoPro deh slow. Goy. Di GoPro nyala kan? GoPro ya lah. Kampret lo, Goy. Gua tuh nggak tahu kalau Oh, banyak kayu. Oh guys. Ganjal gini guys. Oke. Sip. Gokil. Kenapa jadi banyak kayu gini ya? Bener keluar ke sini guys. tadi kalau lurus ternyata jauh. Betul. Jangan yuk.